Huitième jour. La Reine du Ciel, dans le royaume de la divine volonté, avait le mandat de mettre en sûreté la destinée de la race humaine avec son Créateur. L'âme à la divine mandataire. Me voici avec vous, Mère Céleste. Je sens que je ne peux vivre sans ma chère maman. Mon pauvre cœur est troublé, et je ne me sens en paix que lorsque je suis sur vos genoux, comme une toute petite enfant blottie contre votre cœur, pour écouter vos leçons. Vos doux accents apaisent toutes mes amertumes et enchaînent doucement ma volonté. Je la place comme un escabeau sous la divine volonté, qui me fait sentir son doux empire, sa vie, son bonheur. Leçon de la céleste mandataire. Ma chère enfant, sache que je t'aime beaucoup. Fais confiance à ta mère et sois certaine que tu remporteras la victoire sur ta volonté. Si tu veux m'être fidèle, je prendrai sur moi tous tes besoins et je serai pour toi une vraie mère. Alors, écoute ce que j'ai fait pour toi, devant le Très-Haut. Je n'ai fait que me placer sur les genoux de mon céleste Père. J'étais toute petite et n'étais pas encore née, mais la divine volonté dont je possédais la vie me donnait libre accès à mon Créateur. Toutes les portes étaient pour moi grandes ouvertes, et je n'avais pas peur de lui. C'est surtout la volonté humaine qui crée la peur, la crainte, la méfiance, et qui éloigne la pauvre créature de celui qui l'aime tant et veut être entourée de ses enfants. Et si la créature effrayée et craintive ne peut pas être comme une enfant avec son père vis-à-vis de son Créateur, c'est le signe que la divine volonté ne règne pas en elle. Et la créature connaît alors les tortures, le martyre de la volonté humaine. Par conséquent, ne fais jamais ta volonté. Ne va pas te torturer et te martyriser toi-même par le plus horrible des martyrs, sans soutien et sans force. Aussi, écoute-moi. Je me suis mise dans les bras des personnes divines, d'autant plus qu'elles m'attendaient et se réjouissaient de me voir. Elles m'aimaient tellement qu'en me voyant, elles ont déversé dans mon âme des mers d'amour et de sainteté. Je ne me souviens pas de les avoir quittées sans avoir reçu d'autres surprenants cadeaux. Ainsi, lorsque j'étais dans leurs bras, je priais pour la race humaine, et bien souvent, avec des larmes et des soupirs, je priais pour toi, mon enfant, et pour tous les autres. Je priais pour vos volontés rebelles, l'esclavage dans lequel vous placez votre volonté et qui vous rendait malheureux. Savoir mon enfant malheureuse m'arrachait des larmes au point d'inonder de mes pleurs les genoux de mon céleste Père. La divinité, émue par mes pleurs, poursuivit en disant : « Très chère fille, ton amour nous lie, tes larmes éteignent le feu de la divine justice. Tes prières nous portent tellement vers les créatures que nous ne savons comment leur résister. Par conséquent, nous te donnons le mandat de mettre en sécurité la destinée de la race humaine. Tu seras parmi elles notre mandataire. C'est à toi
que nous confions leur âme. Tu défendras nos droits, bafoués par leurs fautes. Tu te placeras entre elles et nous pour réparer ce qui nous sépare. Nous sentons en toi la force invisible de notre divine volonté qui crie et pleure à travers toi. Qui peut te résister? Tes prières sont nos ordres. Tes larmes règnent sur notre être divin. Par conséquent, hâte-toi dans ton entreprise. Ma très chère enfant, mon petit cœur consumé d'amour par ce discours divin, j'ai accepté leur mandat avec un amour total en disant « Très haute majesté, me voici dans vos bras. Disposez de moi à votre guise. Je veux offrir ma vie pour ce que vous désirez. Et même, si j'avais autant de vie qu'il existe de créatures, je les mettrais toutes à votre disposition pour placer chacune d'elles en sécurité entre vos bras paternels. Et sans savoir alors que je serais mère du Verbe divin, j'ai senti en moi une double maternité. La maternité de Dieu pour défendre ses justes droits et la maternité des créatures pour les mettre en sécurité. Je me sentais mère de toutes les créatures. La divine volonté qui régnait en moi et qui ne sait faire les choses à moitié a placé Dieu en moi avec toutes les créatures de tous les siècles. Je sentais en mon cœur maternel mon Dieu offensé qui demandait satisfaction et les créatures sous la loi de la justice divine. Oh, combien de larmes j'ai versées! Je voulais que mes pleurs descendent dans tous les cœurs pour que chacun sente ma maternité d'amour. Je pleurais pour toi, mon enfant, et pour vous tous. Aussi, écoute-moi et aie pitié de mes larmes. Sers-toi de mes pleurs pour étouffer tes passions et assurer que ta volonté perde sa vie. Oh, accepte mon mandat et fais toujours la volonté de ton Créateur. L'âme. Céleste Mère, mon pauvre cœur ne peut supporter d'entendre combien vous m'aimez. Oh, vous m'aimez tant, au point même de pleurer sur moi? Je sens vos larmes descendre dans mon cœur et me blesser comme autant de flèches pour me faire comprendre combien vous m'aimez. Et je veux unir mes larmes aux vôtres et vous prier, en pleurant, de ne jamais me laisser, de veiller sur moi en toutes choses, et même de me battre si nécessaire. Soyez ma mère, et moi, votre petit enfant. Je modèlerai tout mon comportement sur le vôtre, afin que votre mandat soit mon bonheur, et vous pourrez m'amener à notre Père céleste comme un acte accompli par votre divin mandat. Petite fleur, aujourd'hui, pour m'honorer, tu me donneras ta volonté, tes peines, tes larmes, tes anxiétés, tes doutes et tes craintes, en les plaçant dans mes bras maternels, afin que ta mère les prenne et les dépose dans son cœur maternel comme autant de gages de son enfant.
et je te donnerai le précieux gage de la divine volonté. Exclamation. Mère céleste, laissez couler vos larmes dans mon cœur pour guérir les blessures que ma volonté y a causées.